Vážení rodičia, okolnosti, pre ktoré sme si vás dnes pozvali, nie sú práve príjemné. Ani pre vás, ani pre nás. Ukážeme vám niekoľko fotografií. Prosím, prezrite si ich veľmi pozorne. Ďakujem. Počula si. Ale ocko. Máme si ich pozorne A prezrieť. na čo nám to vlastne ukazujete? Vážení rodičia, bohužiaľ na tých fotografiách sú totiž pravdepodobne vaše dcéry. Naše dcery? Dovolte, pánové. No ale ako to vlastne myslíte? Dejte to sem. To má být vtip, soudruzi. Ukážte. To byste museli laskavě dokázat. Totiž práve preto sme si vás sem zavolali, aby ste nám pomohli. Tady přece není vidět vůbec nic. A já ručím za naši Marcelu. Snad se tady ještě docela neaklimatizovala, ale tohle nikdy absolutně vyloučeno, pánové. Aj naša Ička má tu najlepšiu výchovu. Poriadnu a kresťanskú. A socialistickú, prosím.
Moja Emka? Moja Emka nosí okuliare. No a kde sú tu okuliare? Kde sú? Ja neviem, či je tam, ale ručím vám za to, že sa to dozviem. Tuším, toto je moja Olina. Pravda, nie som si celkom istá. Ale presne takúto postavičku som mala kedysi ja. Bohužiaľ, to nie je všetko. Ešte je tu aj niečo oveľa horšie. A síce tá zmluva s diablom. S čím, prosím? S diablom. S diablem. Dôverná zmluva s diablom je stará kniha z druhej polovice 18. storočia, ktorá bola napísaná... Ničomu nerozumiem. Aká zmluva s diablom? Neprerušujte. Ako to súvisí s našimi deckami? Prosím, sadnite si. Práve názov tejto starej knihy zrejme inšpiroval vaše céry k tomu neuveriteľnému skutku. Preboha, čo sa stalo? Tak prosím, počúvajte. My, podpísané dievčatá, sa slávnostne zavezujeme pred Bohom a svojimi vlastnými tvárami, že skôr ako nastane deň našich maturít, tak ako tu stojíme jedna ako druhá, zbavíme sa svojho panenstva. Čeho, prosím? Panenstva. No hádam si, rozumieme pre Boha? No nazdar. Může se tady kouřit? Nie, prosím. Toto je vzorná škola. A to v každom ohľade. Ak sa ukáže, že naše obavy boli oprávnené, vaše céry nebudú pripustené k maturite a budú okamžite vylúčené zo školy. Pýtam sa, kde by sme to dospeli, keby sa takéto záväzky rozšírili na masovom základe? Konkrétne dôkazy, prosím. Čierne na bielom. Sú to mená vašich dcer, alebo nie? Ale to nie sú ich vlastnoručné podpisy. Dokážte, že to napísali. Dokážte, že to nenapísali. A kde se to vůbec našlo? Náhodou v lavici vašej céry, súdružka Pavelková. A tie nechutné fotografie, tuto, tam. Náhodou v každej lavici, kde sedia vaše céry. Chcete prosím k tomu ešte niečo povedať? Už toho mám dosť. Fúj, hnusný. Odpadni. Toto je tá tvoja inšpirácia. Taký napuknutý holubík, kde to My ti chceme len dobre, Emka. Johnnyho mi nechaj. Nič nenechám. Johnnyho, jej hádam, môžeš nechať. Johnnyho! Je oblečený. Mami. To je ten sotný čúr. Mami, to je moja Johnnyho, toho všetci pôjdu do zberu. Na, tu máš. Tak. Čo? Ja ti dám súkromia. Ešte slovo pôjde spávať s nami. Na. Či som ja toto niekedy mojej materi. Počuješ, Emka, my ti chceme len dobre. Máš domáce väzenie. Skutek samotu protíná, s Bohem napjaté čekání a vím, že teď jdu si pro odpověď od ní, od ní. Tak to zkus. To není nic těžkýho. Ježišmarja, jak to držíš jako samopál. A ako to mám držať? No takhle ne. Jak něžně. Jako dítě, když kojíš, rozumíš? Tak to zkus. Oh baby, baby, přijel bílej vůz. Oslíček Joe s roničkou je s ním. Do říše snů, kde hrajou bílej vůz. Do říše snů je s ním. Dobrý večer. Nevyrušujeme? Ahoj, kracherlíci. Kde sa túlate? Miky ma učí hrať na gitaru. Ja ti dám kracherlíkov. No prosím, na gitaru. A ešte k tomu po česky. Koľko je hodín, pán Karásek? No, zdá sa, že je 9 hodín, pán Karásek. Návšteva je skončená. Pane, pane, A po druhý raz prídem len vtedy, keď sú rodičia doma. Áno, pán Chápem?
Ano, pane brošistě, samozřejmě. No tak preto. Ano. Jasné? Ano, ano, ano. A pred najbližšou návštěvou vyhľadám holiča, pán Karásek. A ještě toto. Promiňte, to je moje... Naschledanou. Fuj, ste normálne suroví. A toho vlasáča nech tu viacej nevidím. Bože môj, toto je rodina. A ty čo tam robíš? Vážně, tak já už se na to nemůžu koukat. Proč s tím zas otravuješ? To není žádná otrava, Marcelo. To je rodinná kronika. Hergot. Jen se dívej. Vypadám jako debil. To jsem vážně měla tak strašně křivý nohy. Ale pak se ti krásně vyrovnali, Marcelko. Říkali o tobě, že jsi zázračné dítě. Nebylo ti ještě ani 5 let, když si prohlásila, že chceš být jedině divadelní umělkyní. Tak vidíš, Marcelko, jak se máme rádi. Vždyť si naše jediné dítě. No a můžu já za to? A vůbec, nač ty pohřební řeči, co se tím sleduje? No, nic. Jenomže, víš, Marcelko, ty jsi právě v takovém krásném, ale i nebezpečném věku. Ano, a jsou zde jisté věci, Jo, Jelenko, o ty kterých... myslíš sexuální otázky. Ale mami, to už jsme dávno probrali ve škole, na pohlavní výchově. A teoretické poznatky pak jsme si individuálně doplnili v praxi. Jak to myslíš, Marcelko? Chceš tím snad říct, že... Chceš nám říct, že... Přesně tak, mami. Pana Orleánská a já už nejsme kolegyně. Cože? Co to povídáš? Přece ta vaše smlouva, nebo co? To je přece hloupost. Ne. Tomu já vůbec nevěřím. Závazky třeba nejen plnit, ale i překračovat, otče. Překračovat? Co překračovat? Co to blábolíš, nešťastnice? Vy nesledujete populační statistiku? Čeho? Populační statistiku mladistvých. Tak dobrou noc a mějte se tu fajn. No to je konec. To je absolutní konec. Já se z toho snad. To dítě už i kouří. Co tady stojíš, Karle, co stojíš? Co nesmíme probama? No, počkej. A ty taky, babičko, sedíš, jako by se nekumelilo. Tady je kluk, tady je srdcový eso a tady je... Jsi to ty? Jo? Vy asi nie ste normálne. Zmluva s diablom. Pane Bože. Čo povieš, František? Som to ja. Polina, prečo si myslíš, že nemám inakšej roboty, ako kvôli tebe behať do školy? To si tam bola až doteraz? Buď taká láskavá, nestaraj sa o moje veci, áno? Ty sa zase nestaraj o moje. František, okamžite mi vráť papuču. Poď sem, František, poď ku mne, poď. A zožer fotku. Zožer pekne, zožer. No. A keby som to bola ja, čo by bolo? No prosím, ja ťa strážiť nebudem. Pre mňa, za mňa rob si, čo chceš. Ale chcem, aby si zmaturovala, rozumieš? Len kvôli tebe som sa dala rozviesť, aby z teba niečo bolo. A teraz sa zase len kvôli mne ideš vydávať. No, pravda, že? Kvôli tebe. Potrebuješ otca? Ja som už na teba slabá. František, toto mi nerob. Ahoj, mami. Ahoj. Kde si bola? No v kine, mami. A čo dnes hrali? Ale takú limonádu. Cesta do manželskej postele. Vieš, to ti je taká otrava o tom, že... Au! Špečiačku, zmluva s diablom. Joj, ty, anžela tvojho. Ja ti dám, ja ti dám. Mami, sedem nás preč. Ja ti dám 17. Ja to náže nebude. Aj 20. Tvoj otec si to ešte ušteplí. Neskrývaj sa mi. Pusta, otvoríš.
Děcka, predstavte si, naši ma už ani do kina nepustia. A mi matka roztrala Johnnyho Hallidaya. No nepláč, kúpime ti živého. Holky, a víte, co si vymysleli naši? Chtějí do mě spát nějaký melipramí. Co to je? Je v tom prej brom, říkala to babička. To je jediný normální člověk v naší rodině. Brom? A na čo je to? Nebuď labuť, nevíš, na co je brom. Trnková, Prosím, nie si na pláži, ale v škole, daj to dole. prosím, nemôžem, ja mám zápaločný spojiviek. Borošová, zodvihni. Ja som to tam neudila. Dokáž to. Decká, treba niečo robiť. Lebo normálne nás zožerú doma aj v škole. Počujte, ak chcete, vezmem to na seba. Že som to ako všetko vymyslela sama. Všetko. Zmluvu, fotky a vy o ničom nemusíte vedieť. Si ťuknutá, vyhodia ťa zo školy. Nie je to fuk. Našinec sa uživí. Měj rozum, k čemu se chceš přiznávat. Ale si kamoška, Ola. Príde sem. Hneď sa na to pozrieme. Tak. Vieš niečo? Ale čo si vôbec nič? Príde sem Trnková, Dvorská, Pavelková, Borošová, Ďurčeková. Nerobte mi tu parády. Sem tie okuliare. Prosím, nemôžem, ja mám zápaločných spojiviek. Naozaj? Ukážte. Čo je to? Čo to máte? Materinské znamienko. Tak ďalší. Lošonská, Plešková, Karásek. Kde je Karásek? Zde. Zorkóci, Garguliak, Šáper, Kováč a Siroň. Chlapci do telocvične a vy do školskej ordinácie. Odchod. No, a my si zatiaľ preskúšame mocniny s iracionálnym exponentom. Ďalší pán, prosím. Tak čo je, Garguliak, nastup? Prosím, ja nemôžem. Ja nemám so sebou peniaze. To nestriáme celkom zadarmo a celkom nakrátko. Toto je vzorná škola, jasné? A ja tu chcem mať ľudské bytosti, a nie chryzantémy. Prosím, pane řediteli, já musím jít ven. Náhla nevoľnosť, však áno. Ano, ano. Nešpekuluj, Karásek. So mnou ty nevybabreš. Čo to robíš, Karásek? Kam to lezieš? Spadneš dolu? Počuješ ma? Karásek, počuješ ma? Spadneš a ublížiš si. Okamžite dolu, Karásek. Bláznil si sa. Na telocviku dostal 2. Vystříhat tak jedině tady. Čo je včera? Manže supia také veci, veľa sa vraj ulievame. Ale čo vy? Borošová,
Áno. Trnková, Pavelková, Ďurčeková, Dvorská. Ste tu všetky? Áno. Dobre. Áno. Vyzleč sa. Vyzliecť? Ale ja som predsa zdravá. A ja sa neulievam. Vyzleč sa, nezdržuj. Vaši rodičia si to želajú, musím vás prezrieť. Celkom, rozumieš, ako to myslím? Jasné. No. Prosím? Áno, tu je ordinácia. Ach, pani vedúca, vy ste aniel. Prosím vás, mohli by ste mi odložiť 2 tubičky toho francúzského tekutého púdru? Áno. Áno, aj tie umelé myhalnice si prosím. A 1 dobrý taliansky lak na vlasy s rozprášovačom. Prosím. Co je? Co? Smíznúť. Chceli to mať na papieri. Kracherlíci. Černé na bílém, jako úředně potvrzený pany. To chtěli. Zrovna tak jako úředně potvrzený blázni. Holky, vždyť je to vlastně strašná legrace. No neviem, či by si sa smiala, keby ťa tak doma zrichtovali ako mňa. Aspoň si nemusíš malovať oči. Ale toto raz oľutujú. Prečo nám vlastne vôbec nikto neverí? Pretože sú všetci kracherlíci. Jsem teda zvědavá, jak se z tohohle vylížem. Musíme dokázať, že sme to nenapísali. No dovol, ja mám niečo dokazovať. A prečo? Ja som vôbec nič neurobila. Ani ty, ani ona, ani ja. Čo robiť, keď neveria? Je tu ještě jedna možnost. Když trpět, tak jen za to, co člověk opravdu fakticky urobí. To ako myslíš fakticky? Mužov na kolená. Neblázni. To chytíš len tak chlapa na ulici, či čo? Prosím ťa, ty čuža, nepoučuj. Teba sa to už netýka. Toto je len naša vec. Tak čo? Áno či nie? Ako sa dohodneme? Hele, vrtulník! Děvčata, to je ono, víte co? Černá bude znamenat ne a bílá, ano, pojďte hlasovat. Ano, ano, ne! Ahoj, Peter, to som ja osobne. Čo je? Čakáš druhú? Nevieš, že v nedeľu mám najviac roboty a dnes je tu peklo. Ale ja ťa tak rada počúvam, Peter. Mňa to otravuje, keď si pri tom. 20 kilometrov sa ženiem za tebou. 2 defekty, človeče, a ty ma nechceš pustiť. Tak si zaplatím vstupné. Zmizni. Hrady patria pracujúcim. Tak pôjdeme už, alebo musíme ešte počekať. No vidíš, nemám čas. Škoda, že si taký. Práve dnes. Prepáčte, už som tu.
Hrad založila v 13. storočí kráľovná Konštancia a svoje meno dostal od bieleho kameňa, ktorý sa vyskytuje v blízkom okolí. A teraz prosím, pozrite sa dohora. Ako to myslíš, že práve dnes? Pretože práve dnes ťa mám veľmi rada. Na tomto plavidle sa zachránil z tureckého zajatia grof Mikuláš Pálfy, ktorý mal veľkú záľubu v ženách a v člnkovaní. Dokáž mi to. Nielen slovami, ale aj tak. Dnes ti to dokážem. Ráčte ďalej, prosím. Máme presne 35 minút na 7 storočí. Vy to urobíte iba raz? Na mňa to dnes čaká ešte 20 raz. Čestné slovo, že konkrétne? Čestné slovo. Táto všetko šumne. Ale keďže to popsuje, táto sú častky, za svatého nemôž dostať. Promiňte, pane, ale ja vám vôbec nerozumím. Tam nie zná sa po našemu Hutoric. Poď si sadnúť Jožinkovi, aby sme mohli zobrať tetušku. Poďte si sadnúť. Nie, tak na čo tu stojíte? Čo ma zdržiavate? Nech sa páči, Zuzuška. Ne, děkuji. Jste to je kamarád. Môžete nás viesť. Miesta máme dosť. Toto je Sala Terena, dielo talianských barokových umelcov. Miestnosť používali na ochladzovanie, bolo tu akvárium a jazierko. Kedysi vytekala voda z úst maskarónov na stenách a dnes preteká celým plafónom. A teraz prosím čelom vzad. Prosím, naša baroková Venuša, symbol lásky a plodnosti, jediný oheň v chlade tejto sály. Jej telo prekypuje mladosťou a nespútanou vášňou dievčaťa. Je bohato zaoblené v dolných partiách a tvrdé ako mramor. Ale ty si krajšia. Možno. Ty, ale nerozmyslíš si to? Tak ma máš rád. Tak nie. Tak pozri, ako to pofičí. V tejto studenej a vlhkej miestnosti sa neodporúča veľmi dlho sa zdržiavať. Nejeden člen grófskej rodiny nadobudol tu druh veľmi bolestivého klbového reumatizmu, ktorý ho potom na celý život pripútal k posteli. Dážniky, prosím, poodkladajte sem vľavo do pripravenej nádoby. Poďme, prosím, poďme, nech sa páči. No, promiňte, pane, je přeci zde zakázané dotýkati se exponátu. A to Venuša, to nie je exponát. Kam jedete? Kam? Odkud? Odkud? Odtud. Teď je mi to už úplně jasný. Teda, zbabrali nám nedelu. Ani nedela, ani prémie. Zase nás ošmekli. Prémie snad nejsou všechno, pánové. Nie? Peniaze, že nie sú všetko? A čo teda, slečinka? Láska, pánové. Láska je přeci nade všechno, ne? No vy ste teda ohromná. A neříkejte mi, slečinko, není to ještě ani měsíc, co jsem se rozvedla. Vy ste už boli vydatá? Bohužel. Ale nebyl to ten pravý muž? No, to sa ešte nájde, mladá pani. To sa určite nájde. Skúška rozhlasu. 1, 2, 3, 4,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Koniec. Ahoj, Miky. Co na mě pískáš, nejsem pes. Nerozčuluj sa. Keď chceš, môžeme sa u nás spoločne bifliť matiku. U vás, jo. Nejsi tak trochu blázen? Aby mě tvůj fotr zase vyhnal, ne? Neboj nič. Krachelíci idú do kostola o 10. do 12. To je normálka. A 2 hodiny nám stačia, nie? Jo, 2 hodiny jo, ale podle toho na co? Tak prídeš? Možná, že jo, možná, že ne. Náš šinec nikdy neplánuje. A co vlastně vezete? Co je to ten nebezpečný náklad? To jste vy. Vy jste náš nebezpečný náklad, mladá paní. Ty si naozaj myslíš, že bola vydatá? Už ja ti uverím všetko, čo mi ženy povedia. A ak sa smiem opýtať, ako sa voláte, mladá pani? Já? Kleopatra. Já za to nemůžu. No, to je náhodou krásne meno. A sedivá. Teda Kleopatru sme ešte neviezli, to je fakt. Aká je pekne opálená, mladá pani. Pozri, Ferinku, ako je pekne opálená. Ty nechceš pohľadkať aj mňa? Keď ty nie si môj typ, Ferinko. Nějak se vám třesou ruce. To nič, to mám od fajčenia. Zastavíme niekde, Ferinko. Niekde pri vodičke, čo povieš. Zaľahneme a budeme sa s mladou paňou opáľovať. Já vás kousnu. Kristuša! Tvár hradu sa rokmi menila renesancia, baroko, rokoko. A po tomto schodisku neraz cválali aj jazdci na koňoch. Jožko, no poď. Poď. Ja nie som jazdec, ani kôň. 2 šľachtické rodostromy, 11 portrétov husárov neveľkej výtvarnej ceny. Prosím vás, súdruh. Dokopy nič zaujímavého. Renesančná truhlica, ktorú tu vidíte... Ja vás veľmi pekne prosím. No čo je vás, nezaujímajú renesančné truhlice? Nie, prosím, mňa zaujíma všetko. Ale momentálne sa špecializujem na nemravný život feudálnej šľachty. Neviete o tom nejaké podrobnosti? Na čo to chcete vedieť? Prednášam na odbornom školení pre družstevníkov. Naši pracujúci nesmú zabudnúť, kto ich to postaročia vyciciaval. Bohužiaľ, z nemravností tu máme jedine tieto sane, neviem, či vám to postačí. Vzadu sedel kočiš a v saniach sa viezla najkrajšia žena zvolená za kráľovnú krásy na fašiangových plesoch, ovešaná drahými šperkami. A teraz sa pozrite... Pravda, že? Všetko za naše peniaze. A tu sebe šedzeli to tie šumné baronské kyšasoňky. Mrazivá fašiangová noc, víno, ženy, úry-mury, kartárske stolíky a pani grófy mastia až do rána. A predstavte si, súdružko, stačí jedna jediná noc a taký grófik prehajdáka v kartách všetko, čo vyžmýka z mozoľov pracujúceho ľudu. Ta co mal chudák robiť, keď bude šla karta?
No konečne. Co ti upadlo? Poď ďalej. Nie si chúlostivý na prievan. Si prilepený? Skúsi sadnúť, karásek. No prosím, to môžu... Pozor, nespadni. Spadne z divána a zlomíš si nohu. Ach, preboha, Miky. Nebagruj si v nose. Dovol se ti potom. To já si tak přemýšlím, no. Na to som ťa nevolala. Miky? No co jde? Čo ti je, Miky? Obávám se, že se nudím. Si normálny fešák, Miky. Fajn, že si sa nedalo strihať. Teda ty si senzi, Miky. Senzi a bude trojka schování, jako když ji vyšije. Ale máš vlasy. Ukázal si všetkým, že si chlap. A bez vlasov by som ťa už asi nechcela. Mikinka, predstav si, už 3 mesiace normálne chodíme spolu. 3,5 ne. Už nějak proklatě dlouho. Přece ne od té doby, co jsem přišel do vaší školy. To jsou vaši, jo? To sú kracherlíci. 3 roky chodili spolu a potom sa dali zarámovať. 3 roky, jo? Neblbni, to musí jít peklo. Ale vtedy to boli také komické časy, Mikinko. Ale my sa vôbec nemusíme vláčiť 3 roky. A vôbec sa nemusíme dať zarámovať. My si môžeme robiť, čo chceme. No nie, Miky? Máte to tady jako v kostele. To jsou apoštolované. To ta poslední večeře, že jo? Který je ten Jidáš? Judáš tam bol, ale normálne odišiel. To není možný přece. Apoštolové museli být kompletní, rozumíš? Jako fotbalisti nebo tak, ne? Judáš tam bol, ale normálne odišiel. Na pivo. Netráp sa, Mikinko. Možno, že sa ešte vráti. Já se netrápím, já si prostě myslím, že by měli být všichni, že jo? Když je večeře a poslední. Na čo si sem prišiel? Čumakovať na sveté obrázky? Chod do keľu. Čo myslíš? Na čo som ťa sem zavolala? Aby jsme se šprtali matiku, ne? Matiku. Somár. Karásek, si ty naozaj taký chlap, ako sa robíš? Já mám takový divný pocit. Jestli mě tady načape tvůj fotr, tak počítám, že mě normálně usmrtí. Ty máš strach? Ale to... Nechceš si niečo vypiť? Ne. Červené alebo biele vínko? Ne. Čo máš najradšej? No, koňak. Neboj nič, kracherlíci majú všetko. Mikino, reže ti? Ještě. Mikino.
Mikino, cítiš niečo? No jo, něco jakoby mejdlo. Čo blázniš? Originál Tuzex, 30 bonov. To tě zdrží pre hlavného účtovníka, tomu preca nedá mydlo. A co pak? Co pak je s tatínkem? Revize, manko? Nebo soudruh prokurátor? Ale povýšenie. Predstav si, a toto chcú normálne darovať účtovníkovej žene. Kracherlíci, to je samá protekcia. Ako sa ti páčim, Karásek? Hej, že máš docela pěknou figuru. Všem teda striptýz mi tady nedělej, rozumíš? Já nejsem žádný gipsový trpajzlík. Ani žádný eunuch, tak tohle si nech pro někoho jinýho. Neblbni s tím. Neblázni, nech to, vážně nech to. Kdyby tak byl čas, já bych ti ukázal. Na chvilku bude 11 hodin, přijdou vaši a zase mě vyženou. Čože, 11? Ty chumaj, prekrútil si hodiny. Veď len 10:30. Miky Karásek, nedá sa nič robiť. Ty budeš môj prvý muž. Počkej, neblbni, neotravuj, dej si pov, neblázni, to přece, jak si to jako, to představuješ vůbec, tak první muž, no chápeš, to potřebuje takový nervový uvolnění, rozumíš, takový, jak si to prosím tě představuješ tohleto, jak si to představuješ? Tak čo váš, Mikino? Já neváhám. Pst. Neboj sa, to nie sú naši. Neotvorím. Kriste, to sú kracherlíci. Počítám, že pan Boroš bude velice Zmizni, zmizni. Že spolu setráme v dalším velice přátelském a... Nerečně a nestoj tu jako debil. Počkej, kam je to chceš dát? Kam je to chceš dát? To si myslíš, že jsi nějaký zbabělec nebo co? Rozvaž to. Hele, já ti říkám, rozvaž to, jestli to má cenu. To má cenu, chápej. Opravdu spolu setráme, budeme diskutovat velice tvrdě, teda já se nebojím. Au! Já prostě nesnáším. Naftalín. Já nesnáším naftalín. Nesi, čo robíš? Prečo neotváraš? Zaspala som, bolí ma hlava a zabudla som na kľúč. Čo tu smrdí? Kolínska alebo koňak? Tu? Čestné slovo, ja nič necítim. Ty nevieš, že tá moja žiadosť? Aká žiadosť? No, to moje povýšenie, no. Kde to len môže byť? Predstav si, ten kuchajdík mi v kostole. Bože, na tú manifestáciu príde aj náš hlavný účtovník. Nechápeš? Po manifestácii ho pozvem na dobré omšové vínečko. Možno si aj potýkáme, aspoň po odborárskej linke. Zaspievame. No ale ten koňak a župan dostane, až keď to bude na betón. No ale žiadosť. Možno, že ju mamka založila do skrine. No prosím, možno, že to bude tu. Ešte dobre, že to neschovala do chladničky. Ak sa mi to podarí, tak mám o 200 viacej. To by bolo ročne 2400, za 5 rokov rovných 12 000, za 10, 24 000. Za takých 13-15 rokov by to mohlo byť také menšie autíčko, taká šikovná červená Fiatka. Člověče, to jsem se splet. Já jsem říkal, Mejloj. Zošalil si, vypni to, ty ožran. Jaký pak
Zoša, Ička. jaký ožrán? Ička, čo myslíš, nemal by som sa oholiť? Oholiť veci sa už holila, predsa kvôli hlavnému účtovníkovi sa nebudeš holiť 100-krát. Nie kvôli nim, ale kvôli tomuto. Chytro, zohrej mi vodu. Nemám čas. Čo tam robíte, občan? Stalo sa vám niečo? A toto, že je čo? Co pak jste slepej, soudru, to je přece normální čepice. Ale viseli ste predsa z okna. Čo to má znamenať? To už dneska člověk ani vysvět nemůže. Stáť. 30 korun pokuta. No prosím, račte. Tam nebo tam? Vlastně nikam. No tak pojďte. Já vás tam svezu. No prosím. No to není špatný, víte, když si člověk může s někým povyprávět. Když totiž máte dlouhou cestu před sebou, vůz v záběhu, tak se aspoň nemusíte bát, že byste třeba při cestě usnula, že ano? Promiňte, jak vy se jmenujete? Nebo ne, počkejte, já budu hádat. No tak dejme tomu Marie, ano? Ne? No vlastně Marie, Mariška, ano? Ne? No ježišmarja, co to říká Mariška, Ilonka, ano? Ne? Tak já se vzdám. No řekněte sama. Kleopatra. Kleopatra, Já za to nemůžem. Já vím, nakonec to je věc vašich rodičů, že ano? Když o tom tak přemýšlím, víte, že se to k vám docela hodí? Vy jste takový, řekl bych, řecký typ. Že jsem tak drzej. Kolik je vám let? Asi 18. No, A vám? taky asi 18, jen se to musí kapánek vynásobit, víte? Chcela by som mať takéto auto. Ano, no, tak každý máme něco, no. I rádio máte? Ano, i rádio, ale ne, tohle to je popelník. Rádio, prosím, je tady tohleto, dovolíte? Tohle? Ne. No, tak vám tam líbí? A tak co? Košice. Košice, a proč? Já počúvam rozprávky. Počkejte, jaký no tak pohádky, ne, vy ještě posloucháte pohádky. Pravidelně, mně sa to páči. No, prosím. Judové rozprávky sú krásne, pretože v nich víťazí dobro nad zlom a chudobný človek nad bohatým. Ježíš, to jste řekla, ale ušlechtile. Vaše děti nepočúvajú rozprávky? No dovolte, jaký děti. Vy nemáte děti? No. Vy nejste ženatý? No tak nějaký děti mám, to je pravda, ale nejsou tak uvědomělí jako vy, víte? Tieto pušky majú asi 400 rokov a dakedy aj strieľali. Nabíjali sa spredu a zapaľovali sa kresaním. A toto je turecký meč na stínanie hlav. Touto stranou sekali hlavy, vnútornou stranou odrezávali uši. Kamarád, na tebe by si boli Turci zgustli. Nie si ustatá? Nie, vydržím s tebou. Au. Už len 12 razí. Toto je zámocká knižnica.
Knihy sú oveľa zachovalejšie ako zbranie. Přes náměstí je nemožme. Je tam manifestace. Vy jste odtud? Jaká je to manifestace? Nevím, účast nebyla povinná. Prosím, Nebyla nebyla povinná účast, ano, rozumím. A len od nás závisí. Od našich pracovitých rúk a od nášho rozumu. Ako a kedy zvládneme úlohy, ktoré pred nami stáli, ešte stoja a ešte budú stáť. To jsou taky rozprávky, ale pro dospělí. A tak budeme postupovat aj v našej cenovej politice. Probuch, Karel! Jaký Karel? No, Karel, otec, můj otec. Váš otec? No co pak, co pak? Takže vy nejste odtud. Ne, já jsem z Libně a jsem tu jen přechodně. A proč jste to neřekla hned? Já nikdy neříkám všechno a nikdy nehned. Kôň sám o sebe historickú hodnotu nemá. Vzácný je však parádny postroj s šabrakou, emailovaný a cizelovaný, dielo barokového umelca. V tomto sedle sa niesol gróf Palfi na slávnostnú korunováciu Márie Terézie. A táto na prvý pohľad celkom obyčajná skriňa skrývala dakedy nielen šatstvo, ale aj nejednomilostné dobrodružstvo hradného panstva. Ako vidíte, je to tajný priechod. Nech sa páči, navštívime spálňu krásnej grófky. Pozor, skriň je prievan. Prosím. Konečná, prosím. Račte vystoupit. Vy už dál nejedete? Ale ano, já dál jedu. Ale bez vás. Tak šup, malička, vypadni a neotravuj. Ani mě nenapadne. Co pak jste neviděl mýho otce? Dnes moře vína. No. Sice mě nechcete nechat ve štychu. Víte, my máme dneska návštěvu. A tak, já jsem vám asi za měsíc dávat. Ježišmarja. No, proto jsem utekla z domova. Můj snoubenec je totiž notorický alkoholik. A teď zase poslouchej ty mě, jo? Kleopatra. Tedy ty si vůbec žádného domova neutekla, nemenuješ se Kleopatra, ty nemáš vůbec žádného snoubence, ani neposloucháš tyhle ty rozprávky. To si všechno jen tak vymýšlíš a děláš to proto, aby si dělala z lidí šprťouchlata. Je to tak, viď? Ne, já si z vás nechci dělat šprťouchlata. Já totiž chci být herečkou. Já hrozně ráda hraju. Tak jsem si s váma udělala takovou malinkatou rozcvičku, že se nezlobíte. Ne, no co to i všechny s náma trošku hrajete teátr. Ale Kleopatro, podívejte se mě do očí, hele. Jedno starý čínský přísloví říká, že v každé ženě je 1000 motýlů, 1000 čertů, ale taky 1000 opic. Jak na vás tak koukám, tak je to svatosvatá pravda. A jak je to, prosím, s muskejma? Já nevím. Mě by spíš zajímalo, kolik u vás připadá na jednoho malinkatýho ubojího motýlka těch opic, víte? Tak mě ještě kousek zavezte. Co? Třeba se to dovíte. Kôň nemá historickú cenu, ale postroj je originál. Dal si ho zhotoviť gróf Palfi. A tamto je tajný priechod. Prosím, vstúpte. A teraz šup do skrine. Pome, je tam prievan. Koňa nemôžem vynechať, družstevníci ho milujú. Tak prosím. Vyrezávaná posteľ zo 17. storočia. Boky mala kryté a pomaľované milostnými výjavmi, ale milostné výjavy zhoreli za druhej svetovej vojny. Posteľ vedľa je z hľadiska ľudského zaujímavá zasa tým, že na nej spávala slávna krásavica muránska grófka Mária Séči, pre svoju krásu nazývaná aj muránskou Venušou. Ty, ja ťa tu počkám. Môžem si sadnúť na tú stoličku? Moment. Ale sadni si, až keď odídeme. Ty počuj. Neukladneš? Nezmiesneš? Ale kdeže? Dobre. Pokračujeme, prosím. Ešte nás čaká rokokový salónik, zbierka loveckých trofejí, zámocká kaplnka a podzemné chodby.
To je tá grófka. To je naša zamestnankyňa. Chudera. Asi tu robí inventúru. Nemali by sme ju zobudiť? Neobťažujte sa, súdruh. Pôjdeme do zámockej kaplnky a pohľad na vzácny barokový oltárik s kostiami svätého Benedikta Líbí se vám to tady? Zahrajeme si takovou hru, chcete? Zavřete oči, nekoukat. Skutečně nekoukat. Teď si představte, že jsem mladý muž, no, tedy mladší muž, no, bohatý, dejme tomu cizinec, že vy nejste studentka, ale dáma. Ale to není nějaká obyčejná dáma, ale jak my u nás v první brněnský říkáme, dáma velkého světa. Jste schopna si to představit? Mhm. Ano? Docela jasně. A kdo to zaplatí? No, to už nechte na mě. Pane Vrchní? Ano, prosím? Okamžik, prosím. Nech se páči, milostivá. Prosím. Jako předkrm bych si dala vajíčka s kaviárem. S červeným alebo čiernym, prosím? Proč? Protože čierny kaviár nám bohužel došel. Tak to nevadí. Tak bych si dala pstruhy v aspiku. Prosím. A želví polévku. Ano. Ty želvy jsou živý, totiž čerství, nebo je to konzerva? Konzerva, milostivá, ale čerstva ako živá. Tak to bych nechtěla. Tak to bych si raději dala tu ovocnou polévku. Ale prosím, ovocná. A potom to tajemství pro 2 osoby. S parmezánem. S parmezánom? Proč se divíte? Nemáte ho snad? Máme, prosím, skvělý ovčí sír. To mě promiňte, ale to je tajemství pro 2 osoby za 50 korun a vy mi nabízíte ovčí sýr? Nerozčiluj se, miláčku. Prosím. A nakonec si dáme něco sladkého. Prosím. A bude to čokoládové palačinky se šláčkou, karamel a kávu. To je vše. Prosím. No já si dám totéž, ovšem bez té šlehačky a do kávy bych prosil sacharin. No? Sacharinom. Ano. Pití, prosím. Pivo. Pivo? Šampaňský. Šampaňské. Prosím. No. Pane Vrchní, Ano, prosím. prosila bych ještě zatopit v tom krbu. Čo, prosím? Zatopit do toho krbu. Teraz? V letě? Ale no v létě. Tady přece nejde o teplo. Dáma, jestli jsem tomu dobře rozuměl, tady chce vytvořit takovou krvovou atmosféru, že ano? Zbožňuji vůni jedlového dřeva. Připomíná mi to Vánoce. Ano, chápem, ale... Moment, prosím. Ticho! Ale... Jaký pak ale? Jste Interhotel, jste. No prosím, vy nemáte parmazán, vy nemáte vodryb, ty jíkry, nemáte dřevo. To jsme si sami měli každý přinést poleno, nebo co? No, pane. Pardon. Jedno pivo, jedno šampanské a oheň. Aký oheň? Dáma si želá zakúriť. Dáma má rada vôňu jedlového dreva. Koza. Kedy ste to, mamka moja, viete? No prosím, tomuhle říkám Interhotel. Vidíte, vy jste chtěla jenom oheň, oni vám tady dělají peklo. Děkujem, děkujem. To šampaňský. Víte, já vás nechci zrujnovat. Co? Dáme si malinovka, pak půjdeme. Ne, vy to děláte výborně. Děláte to velmi přirozeně. Jenom takhle vytrvejte až do úplného konce. Ahoj, jdeš sa kúpať? Vezmi ma so sebou, veď. Nemôžem ťa zobrať, nevidíš, že som obsadený? A keby som ťa odviezol, čo by si mi za to dala? Čo ja viem? Ja neviem, čo by si tak asi chcel.
Jedno malé pivčo zaplatíš? Malé pivčo? Nemám pri sebe ani fuka. Tak to poviem hneď, ja nezdržujem. Fuj, to mi ale chutnalo. No, hele, a proč vy jste mě říkala, že se jmenujete Kleopatra? Používám někdy přezdívku. Aha, tak to byla přezdívka. Vadí vám to? Ne, vůbec, ale když, prosím, když nepoužíváte přezdívku? Tak jsem Marcela. Marcela, to je pěkný. A vy? Já jako s přezdívkou, nebo? Ne, normálně. Normálně. Ano, tak normálně, že to tady bude takový, jako řekl bych, útulnější. No, teď jsem to měl na jazyku. Robert, strýček Robert. Jo, Robert, Robert. strýček. Strýček, ano. No tak na strýčka nevypadáte nejhůř. Dokonce bych řekla, že vypadáte mladší než můj tatínek. No, váš tatínek byl takový mladíček? Ne, naopak. No tak, to vám děkuju. Máma potřebuje ještě přiložit? Ne, děkuji, nepotřebuje. Já vím, co bys ty potřebovala. Marcelko, na vaše mládí. Ale proč mi jednou tykáte a jednou vykáte? Není v tom zmatek? Ne, žádný zmatek. My si budeme tykat, ale oficiálně a slavnostně. Co je ti? Mně ještě nikdy nikdo nepolíbil ruku. Márno šedivá 300 rokov vydržala a práve teraz sa rozsype.
Co si teď o mě myslíte? No, já si nemyslím, Anuško, myslím si, že bychom se měli zase trošičku napít, aby nám to stihla, řekl bych tak nějak všecko nevyžbrblelo, víte? Ale pořádně, hezky, tak, pořádně. Já záhve neumím pořádně, pít a mě to pak nechutná. Aha, jak to nechutná? No to by si mi teda ale urazila. Pač víš, co my to pijeme? Tohle to je šampaňský ze Seredí. No a koukej, takhle se pije na přátelství, dámo. To je prýma klobouk. No. A co je tohle? No, tohle je taky klobouk. Jenže není slaměnej ten klobouk. To je všechno vaší paní? Ano, to je všechno mojí paní, no jo. Tohle je taky mojí paní. Kytičky A i kytičky, to jsou máte. mojí paní, no. Vy musíte být vzorný manžel, pane Robert. No jejda, já jsem ale velmi vzorný manžel, Marcelko. Kdyby vás tak viděla vaše paní. Co to děláte? Blázínku. Má paní je 14 dní v lázni, já vodě nemám jedinou řádku. To mě na tom nejvíc rozčiluje, že jí nestojím za pitomých 60 halířů. Tak za ní jedu. Tak za ní jeďte a mě zavezte domů. Mně se chce stejně strašně spát. Co spát? To je nápad. Co to děláte? Co dělám? Postělku pro naši Marcelku. Jo. Tak. Ještě tohle a teď pozor. Šupu. Tak. A Marcelinka bude pěkně spinkat. Pozor, já jsem mrtvě, to spopám. Prosím vás, co to děláte? Co chcete? Co to děláte? Kdybyste mi řekl aspoň něco hezkýho. Prostě něco hezkýho, tohle to je pěkný a ty jsi mě kopla do zubu. Pomáčkáš mi džíny, slyšíš? Já ti spávám nožičku. Já ti spávám nožičku. Tak slyšíš? Ukáž. Co je? Hrgot. Odpadněte vy šmíráci. Povídám, no vypadni. Co to je za blbý fóry? Povídám, co to děláte, co je to za blbý fóry tohleto? Ale tohle nedělej, víš, na! Ty. No jo, oni jsou dva, šéfe. aby se dostal do držky, proto si troufáte. Pokračujte, prosím, nedajte. Jen nežvaň, víš? Ty víš, že tady nemůžu nikdy zavolat policii a to se nejdíš, pojď. Počkejte, hele, počkej, jo, na, teď si čuchni. Pojď ty, srabe, pojď. Pane Robert, kam to jede? Dobře, jako kam to jede, vy kam to jedete? No, zatáhni za ruční brzdu. Ale dole tam, to je kraxon, za ruční brzdu povídám, dole. No tak, ale, ježišmarja, zatáhni se to pořádně, dole. Pak si bude v autáku nebo co, no tak, no, ale pořádně, tam dole povídám, Verko. No, ale povídám ti nejde, to dole je ruční brzda, tak za to, tohleto, zatáhni tam za to pořádně. Ježišmarja, to není moje, jen to popřeji, jo? Pane Robert, kde jste? No, a teď můžu jít za manželkou. Ježišmar, to je zima. To se tam vůbec nedá tohleto. Vydržet ty to prdele. Ale tak je snad s umělcou odměnit tím, že si zakupíte vstupenky. Děkuji vám. Pane touto okamžitou závěci 3 Inunek, který vám předvedu výkony na motocyklu. Čo robíš dnes večer? Asi pôjdem do kina alebo domov. Mám niečo lepšie. Nechce sa ti ísť na žúr? Ku komu? K Čupimu. No taký celkom malý žúr. Čupiho kamož nemá partnerku, pricestovali jej snúbenec. Ja k Čupimu? Neblázni. Už predsa chodí na Vysokú, čo by som tam robila, prosím. Čo sa robí na žúroch? Nerob chóry a poď. Nasyp. Jsi hluchá?
Keď poviem nasyp, tak naleješ, rozumieš? Oli, a čo šere, Oli. Si moja krvná skupina, Oli. Keď sa Čupi na teba vykaše, tak si ma naplánuj, sedí? Sedí. Hej, vy dvaja! Čo sa tak lepíte? Ak nebudete tancovať slušne, tak vás odtiaľto vyrazím. Stačí? A správaj sa k nám ako k hosťom. Chruňo. Fajn, chlapec. Ale nie pre Olinu. Nasypať? Nie, naliať. Ale aj sebe. Čo to máš pre Boha, ak si chce to volíš? Au, potom nevidím. Iba na chvíľku chcem si s tebou potýkať. Potýkať? Servus, ja som Čupi a u mňa sa Ahoj. pije na ex. Som Emka. Tak to si týkajú Eskimáci. Si ty normálny? Dúfam, že sa nehnevá. Fajnovky nemám rád. Jasné, že sa nehnevá. To by si to dovolil hnevať sa na Čupiho. Ak ti Čupi odhryzie nos, tak sa to berie ako dobrý vtip. Ak Čupi prefláka 2 sebestre, tak sa to berie ako prospech. Náš Čupi je chránený ako kamzík v Národnom parku. Niekto je kamzík a niekto je iba kretén. Veľa hovoríš a málo píšeš domov. Dovolíš? Dobre tancuješ? Dosť dobre. Toto najlepšie nie. No, keď sa to naučíš, tak mi napíš. Pozri, ako ju vycvičil. Ja, to je také, sú možnosti. Niekto si chodí po cudzine a niekto sedí doma na zadku. Jeho otec je zase v cudzine? Jasné. A, Čo tam vlastne robí? čin. Študuje zahnívanie kapitalizmu. A keďže zahnívanie nepostupuje tak rýchlo, ako sa pôvodne predpokladalo, chodí si o Čupího fotrík obmrkávať skoro každý rok. No občas zoberie aj Čupíka, aby videl, ako sa správne zahníva. Goodbye, so long. Majte sa tu dobre. A urobte nám chlebíčky. Kam išli? Môžeš 3 razy hádať. Čo budeme robiť my? Odchádzam do kuchyne. Nemám ti pomôcť? Asi si tam pustím plyn. A to sa robí individuálne. Čau, goodbye. Maj sa fajn. Bye, bye.
Hotovo? Nebuď nevkusný. Čo je s chlebíčkami? Už som hladný ako kamzík. Kašle vám na vaše chlebíčky! Aj to si urobte sami! Aj to si urobte sami! Preboha, čo robí? Alebo je ožratý, alebo žiarli. Všetko urobte sami! Sami! Oli, on ťa naozaj miluje. Pozri sa, ako trpí. Nie je to zaujímavé? Držu mu! Čo blázniš, to nemá úroveň. Ak si do nej rafnutý, tak to povedz, nejako sa už dohodneme. Ty by si nebol proti tomu. Preto sme kamaráti. Ak budeš chcieť, tak ti od polnoci požičia. Moment, vážený. Čo si myslíte, že som nejaká flintička? Tak si mala niečo doniesť aj pre Miloša. No a nedoniesla som. Tú bambulu si založ za klobúk. Keby sa tak Emka vyzliekla, oči by vám vytiekli, chumají. Tak nech sa vyzlečie, ty prvá, ona druhá. Predstav si, že sa mi nechce. Musíš, ak sa nevyzlečieš, ani tá fajnovka sa neosmelí. A just sa dnes nevyzlečiem. Čo povieš na takú exportnú kostru? Nie je to najhoršie. Ale nemá trochu slabé boky. Tvoj starý otec má slabé boky a nie ja. No čo je? Také veci sa ženám nehovoria, ty inteligent. Ja som to tak nemyslel, no. A teraz ty. Dávaj bystro. No? Môžem sa ešte trochu napiť? Nech sa ti páči. Alina povedala, že nám oči vytečú. No, uvidíme. Naozaj to musí byť. No dovol. Však si slúbila, nie? No áno, ale ja sa hanbím. Hanbíš? Neblázni. Prečo, prosím ťa? Ešte som to nikdy nerobila. Ona to vraj ešte nikdy nerobila. Oli, prečo mi sem vodíš takú dedinskú kaču? Nenadávaj. A ty nerob fóry. Z teba neubudne a im to spraví dobre. Ak sa nevyzlečieš, vysmejú sa ti. Nasyp mi ešte. A zhasnite. To je už lepšie, už sa polučťuje. Musí byť menšie svetlo. Počkaj, spravím ti špeciálny zlepšovák. Romantika, erotika, kybernetika a poďme. Ešte toto. Nechceš náhodou, aby sme si oči vypichli? A nejakú muziku. Mám tu stať ako drevo? Prosím, prosím, prosím. Blázené dítě, dva lidé prostí, brodí se sněhem zimní krajinou. Blázené dítě, promrzlých kostí, určitě během zimy zahynou. Nejtěžší vločky, které kdy spadly, snesly se na ně s krutou ránou.
Nejtěžší vločky tiše se kladly na bílé skráně, vnikly do kostí. Kam asi míří ukrutným mrazem, sněhem a ledem podivný pár, kam asi míří, sníh padá na zem, dítě je bledé, blázen je stár. Šlépě je tiché, po nich tu zbyly neštěstí dýše z dojemných stop. Šlépě tiché kráčejí k cíli, kráčejí tiše, cílem je hrob. Blázena dítě prošli tím krajem lhostejných lidí v onen zimní čas. Blázena dítě, kdo z vás má zájem, ať jde a vidí, co dovede mráz. Pšenice kvetla, nebe se smála a slunce Na to si posvětíme. Zhasnite! Zhasnite, prosím vás! Nevidí, slepý striptýz, to tu ještě nebolo. Čuš! A ty zhasni svetlo! Si sprostý! Nerečne, ešte nie je koniec. Ďalej a neotravuj. Nie, už nie. Tak sa pozri. Nech sa ti páči. Nie! Čo blázniš, si normálny? Ceny. Som zvedavý, čo teraz bude robiť. Imka, čakaj! Imka! Bežte za ňou, počujete? Tak to nemôže ísť domov. Vráť sa, drahá, neodchádzaj, všetko ti odpustíme. A splníme aj tú vašu zmluvu s diablom! Čo ty o tom vieš? Čo ty o tom vieš? Daj mi pokoj, spýtaj sa svojho čupíka, on je tu šéfom. Tak čo je, pán šéf? Nerozčuluj sa, čo by bolo? Trochu sme si zašpásovali, na tom predsa nič nie je. Prosím, pozri sa. Normálne fotky, umelecké, to predsa nie sú vaše kostry, to mám z Paríža. Môžem ja za to, že to vaši profáci zhltli ako malinu, aj s tým pergamenom, všetko. Všívák, ty. Zajtra pôjdeš do školy a priznáš sa. Ak to neurobíš, tak sa ma viacej nedotkneš, ty prasa. Imka, kde si? Imka, kam bežíš? Vráť sa, Imka! Do boha, ty si ale idiot, musel si to všetko vyblabotať. Teraz to musíme voláčku vyžehliť. Počkaj. No! Poďme!
vôbec ničomu nerozumiem. Prečo ste to urobili? A práve vy. Tak čo? Dozvieme sa to? Je to také malé mesto a taká veľká nuda. Môžete ísť. A môžete sa hanbiť. Ja za to nemôžem. Vám sa ešte nikdy neprihodil nejaký menší malér, súdruhovia? Menší malér. Dievča leží v nemocnici a tie druhé mi dnes neprišli do školy. Som zvedavý, čo povieme rodičom. To bude teda poriadna blamáž. Rodičom sa v každom prípade slušne ospravedlníme. To je všetko, čo treba urobiť. Ale ten štricák si predsa zaslúži zo pár faciek. A čo s ním mám robiť? Je to vysokoškolák a čestne sa priznal. Tú autonehodu si predsa vyšetrí SMB. Ale ja si myslím, že by sme mali. Nie, že musíme. Musíme, nič nemusíme. Všetko sa už zistilo, vyšetrilo a uzavrelo. Tak čo ešte chceš? Ale predsa v záujme pravdy, Janičko, predsa. Chceš sa ťahať za prsty s jeho otcom? Nevieš, kto to je? Ja sa ti divím, človeče. Janičko, daj pokoj, máš pokoj. Toto je moja zásada. Janko, ruku na srdce. A či sme my boli inakší? Veď aj my sme boli mladí. Janičko, nerobme hneď aféry. Veď keby nie tá nešťastná nehoda, tak všetko toto je len taký nevinný študentský žart. Pán primár? Áno, tu triedny profesor. Áno, pri telefóne. Áno, rozumiem. Ďakujem vám. Musia ju operovať. Dúfajme, že pre ten nevinný žartík dievča nepríde o nohu.